Gawn ni troed yr arglwydd mewn gweddi gydweddiwn. O Dduw ein tad, defnyddia ni yn awr. Bendithia yr oedfa hon, a helpa ni wrth gydaddoli i gael ei sbardino mwyn bod yn drew ac yn ffyddlon i dy fab annwyl Iesu Grist. Gofynnwn hyn oll, yn ei enw ef. Amen. Fe ganon ni'r emyn cyntaf yn nhrefn y gwasanaeth. Yr emyn cyntaf, sicrwydd bendigaid Iesu yn rhan, hyn ydyw ernest nef yn y man, a'r iachwdwriaeth pryniant a wnaed, ganed o'r ysbryd golchwyd a'i waed. Ac wedyn, ar ôl yr emyn cyntaf, mi fydd ysgrifennydd cyffredinol yn deud gair byr cyn i'r parchedig Emyr Williams i ddarllen. Diolch yn fawr ni. Wel, gyfeillion annwyl. Dwi yn methu peidio a cymryd y cyfle yma fel hyn ar gychwyn yr oedfa arbennig yma i ddiolch i chi. I ddiolch i chi, bobl Salem Canton.
A deud y gwirth chi, ydw i yn teimlo fatha taswn i wedi cael rhyw flashback o mywyd i gyd yn edrych fyny yn y galeri na. Mae yna ffrindiau ysgol yn eich byd chi. Ffrindiau ysgol i fi yn bersonol. Mae yna gyn-aelodau o'n heglwys ni yn Bethesda'r Wyddgrug yn bersonol yma. Mae yna ffrindiau, ydw i'n eich gweld chi yn yr eisteddfod yma. A dych chi'n gwybod be? Mae o di'n gwneud i mor llawen. Pan ofynodd Hyw i fi, a Hyw gyda llaw di ngŵr i, pan ofynodd Hyw i fi, be wyt ti isio allan o'r gymanfa yma? O'n i'n meddwl, ydy o jyst dipyn bach rhy syml dweud, dwi jyst isio gymanfa llawen. Dwi jyst isio ni fod yn hapus yng nghwmni yn gilydd. A dych chi'n gwybod be? Wel, dwi wedi dod i'n nabod Efan rei da yn ystod y flwyddyn dwytha yma. Ac a deud y gwir, wrth gwrs bod ti'n mynd i fod yn gymanfa llawen. Ac Efan wrth y lliw. Ond gai ddeud un peth. Mae hi'n llawen oherwydd eich ymroddiad chi. Ac oherwydd bod Efan wedi gallu ddibynnu 100% arna chi. I fod wedi gallu gofyn i chi, dwi angen criw i ddod i helpu ni i lanhau. A dwi yn ymddihiro. Diolch i chi am lanhau cyn i ni gyrraedd, ond mae'n ddrwg yna lot o lanhau ar ôl i fynd o yma hefyd. Felly dwi yn ymddihiro o waelod calon am hynny. Dwi hefyd eisiau diolch i chi am eich croeso, am yn syml iawn bod yma efo ni, bod gyda ni, yn llawen, yn siriol ac yn wasanaethgar. A gai ofyn hefyd os gwelwch chi fod mor dda, achos yn anffodus i Efan, mae o'n gorfod parhau am flwyddyn arall fel llywydd, a dwi'n ni'n bai pwy di hynny, ynde? Ond, gai ofyn i chi, newch chi barhau i fod yn union fel y gyrydach chi. Newch chi barhau i'w gefnogi fo, i garu fo, i'w gynnal o, i'w gario fo pan fydd angen. Achos, diolch bobl Salem, da chi wedi llwyddo i wneud hon yn gymanfa llawen iawn i bob un ohono ni sydd yma yn cynrychioli. A mae'n diolch ni yn fawr iawn am bob un ohono chi. A dwi'n diolch i'r arglwydd amdano chi. A dwi'n diolch am gael eich gweld chi heno a cael deud hynny yn eich wynebau chi, pob un one jack ohono chi. Felly ar ran y gymanfa gyffredinol, rhys derbyniwch yn diolch ni yn daer iawn. A dwi'n meddwl rwy'n ni'n glap i chi hefyd. Gadewch ni rondo ar Efengyl Marc, pennod 6, adnodau 30 hyd y diwedd, 44, porthir 5,000. Daeth yr apostolion ynghyd at Iesu a dweud wrtho am yr holl bethau yr oeddent wedi ei gwneud a'i dysgu. A dwedodd wrthynt, dewch wi eich hunan o'r neilltu, i le unig a gorffwyswch am dipyn. Oherwydd yr oedd llawer yn mynd a dod ac nid oedd cyfle iddynt hyd yn oed i bwyta. Ac eithant ymaith yn y cwch i le unig o'r neilltu. Gwelodd llawer hwy'n mynd a'i hadnabod a rhedasant ynghyd i'r fan dros y tir o'r holl drefi a chyrraedd o'i blaen. Fel aniodd Iesu, gwelodd ddyrfa fawr a phostyriodd wrthynt am ei bod fel defaid heb ddigael a dechreuodd ddysgu lawer iddynt. Pan iddi eisoes wedi mynd yn hwyr ar y dydd, daeth ddisgyblion ato a dweud, y mae'r lle yma'n unig ac yma hi eisoes yn hwyr. Gollwng hwy, iddynt fynd i'r wlad a'r pentrefi o amgylch i brynu tipyn o fwyd iddynt ei hunain. Atebodd yntai hwy, rhowch chi rhywbeth i'w fwyta iddynt. Meddynt wrtho, a dim i fynd i brynu bara gwerth 200 o ddarnau arian a'i rhoi iddynt i fwyta. Meddai yntai wrthynt, pa sawl torth sydd gennych, ewch i edrych. Pa sawl torth sydd gennych, ewch i edrych.
ac wedi cael gwybod dywedasant 5 a 2 bysgodyn. Gorchmynodd iddynt beri bawb eistedd yn gwmniodd ar y glaswellt, ac eisteddasant yn rhesu bob yn 100 a 100. Yna cymerodd y 5 torth a'r 2 bysgodyn a chan edrych i fyny i'r nef a'i bendithio, torrodd y torthau a'i rhoi i'w disgyblio i'w gosod ger bron y bobl. Rhannodd hefyd y 2 bysgodyn rhwng pawb, bwytasant oll a cael digon, a chodasant 12 basgedau o dymeidiau bara, a phetho'r pysgod, ac yr oedd yr rhai oedd wedi bwyta'r torthau yn 5,000 o wir. A bendithiad yw y darllen, gryndo a'r deall o'i air sanctaidd yma heno. Amen. Gan fy mod i wedi methu oherwydd amgylchiadau a bod yma yn y gymanfa hyd heno, rydw i am fanteisio ar y cyfle i ddweud gair personol. Rydw i am ddiolch o galon i Efan am ei wasanaeth effeithiol a byrlymus i ni yn Salem ac i'r cyfundeb. A dwi eisiau dymuno yn dda i Nan. Am iddi ddod ag anwyldeb ei phersonoliaeth, ei sirioldeb, a chryfder ei ffydd a'i hyder i'n harwain. O bendith a llwyddiant. Gadewch i ni weddio. Gadewch i ni fod yn dawel am enid. Ein tad yn hawelwch cysegredig ein haddoliad. Gweddiwn am gael profi cadernid a nerth dy bresenoldeb. Gweddiwn am gryfder ffydd i fyw o ddydd i ddydd o dan arglwyddiaeth yr Iesu. Weddiwn am weledigaeth ac arweiniad yr ysbryd glân. Diolch i ti am fod yn dduw dad sydd yn ein syrfdanu. Drwy fywyd a marwolaeth, iechyd ac abiechyd, methiant a llwyddiant. Drwy ddatguddio dy hun i ni yng nghariad a gofal teulu, ffrindiau a dieithriad, a'n meithrin yn dy gariad. Diolch i ti am ein syrfdanu yn ein cymdeithas, drwy lafurio i'n gwneud o un galon a'n hannog i fod yn hael a llawen. Diolch i ti am ein syrfdanu yn y byd, drwy ddod â gobaith yng nghanol tristwch ac anobaith. Diolch i ti am ein syrfdanu yn ein heglwysu, drwy ddatguddio dy hun yn ein haddoliad, a'n symbylu i genhadu a gwasanaethu. Wrth hyn dyddiau fynd heibio, ac i'n gweledigaeth a'n gobaith bylu o bryd i'w gilydd, ac i'n hamynedd brinhau. Diolch am ein syrfdanu drwy ddod atom yn dy drigaredd at fyddeiant. Cynorthwya ni i gadw lamp y ffydd yn olau, ac i fod yn barod i dderbyn o'r newydd wrth i ti ddod atom fel y byddwn yn profi dy gariad ac yn teimlo gwefr dy ysbryd yn ein plith.
Gadewch i ni gyd weddio gweddi'r arglwydd. Ein tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr, ac nac arwain ni i brofedigaeth eithyr gwared ni rhag drwg, gan ei seiddo ti yw'r deyrnas a'r nerth a'r gogoniant yn oes oesoedd. Amen. Ga i ddiolch chi, Archdeacon Emyr Williams a Dafydd Owen, am yr hanner weiniol, dwi'n gwerthfawrogi hynny yn fawr iawn. Fe gan nhw nawr yr ail emyn yn nhrefn y gwasanaeth, tydi wnaeth y wirth o Grist fab Duw, tydi o roddais dim i flas ar fyw, fe gydiais dynof drwyd ysbryd glân, ni allaf tra bwy byw ond canu'r gan. Rwyf heddiw'n gweld yr harddwch sy'n parhau, rwy'n timlo'r ddwyfol ias sy'n byw y cae. Mae'r Hallelujah yn fe enau di, a rodda fi Iesu, fy mawrhad i ti. Diolch ni. Tydi yna wirth o Grist fab Duw, tydi ar oddais i mi lot ar fyw, fe gadiais don o'r trwyd ysbryd glân. Yn fy
Wel, dyma ni wedi cyrraedd nos Fawrth y gymanfa. Y cyfarfod go wahanol nac arfer, oherwydd nid oes newid llywydd. Dwi wedi sefyll yn y pwlpit yma fel gweinidog yr eglwys hon i bregethu'r gair am dros 23 o flynyddoedd. Ond heno, ydw i'n pregethu fel llywydd y gymanfa. Gyda'm diolch am y fraint o gael bod yn llywydd arnoch. Braint ac yn rhydedd mwyaf i fi yn fy mywyd oedd cael ei ethol fel eich llywydd. Roeddwn ni, mae rhaid i fi gyfadde, wedi dechrau gweithio mas fy araith am y dawol cyn dolyg. Ond roedd ymgylchiadau wedyn yn digwydd, a felly nid araith am y dawol yw hon. Mae hwnna ar y shelf ar gyfer flwyddyn nesaf. Ond dwi'n addo. Dwi'n addo i chi fel gymanfa ynde dros wneud yng ngorau dros y cyfundeb am y 10 mis nesaf. Byddai'n sôn y flwyddyn nesaf am yr argraffiadau ac ati, a lle dwi wedi bod ac ati, ynde wrth y madail. Ond gaid i sôn fan hyn, dwi am gydnabod heno, yr holl gefnogaeth ges i wrth gerdded ym mhob henaduriaeth ar gyfer y pêl hadau gobaith. Braf oedd cwrdd a gymaint ohonoch, ail cysylltu a nifer ar ôl Covid, a cwrdd a phobl newydd am y tro cyntaf. Diolch i chi, yn bersonol fel Efan, ond hefyd fel llywydd ar rhan y cyfundeb, i chi aelodau ffyddlon ac ymroddgar, sy'n gweithio'n galed i gadw ein drysau yn agored, a bod ein capelu yn hafan yn ein cymunedau. Rydw i ar rhan y cyfundeb yn gwerthfawrogi hynny yn fawr. Felly nid araith am y dawol, ond falle araith heriol efallai y bydd yma heno yma. Thema y gymanfa, thema y llywydd, yw y frawddeg gawson ni yn y darlleniad. Pa sawl torth sydd gennych, ewch i weld. Dwi'n ymwybodol iawn o'r cri sydd yn dod yn heglwysu, ni'n crybachu, diffyg gweithwyr, brynder hyn a'r llall, digylondid a hiraeth am y dyddiau a fi ac yn deheu am ddyddiau gwell. Gyda Covid a'r pandemig, mewn un ystyr dyma hyn yn wedi dod, rhywsut neu gilydd, yr gorau allan ohono ni, cofiwch. Roeddwn ni wedi gorfod yn sydyn reit i mynd i arbrofi ac i arloesi a ralio rownd. Ond mor wych mae Zoom, mae hefyd wedi parlysu ein gweithgareddau ni. Nid yw pob dim yn gallu fod ar Zoom. Mae gwaith o gwrdd wyneb yn wyneb dal mor bwysig ac erioed. Pa sawl torth sydd gennych? Faint o fara? Faint o bobl? Faint o cynhaliaeth? Faint o egni sydd gyda ni o hyd ac i gynnig i'n pobl, i'n cymunedau, i'n gwlad ac i'n gwaredwr? Dim lot, medde'r rhai. Ewch i weld, medde'r Iesu. Yn lle sigloch pen a chwyno, ewch i weld, ewch i edrych. Pwy a wyr, falle bydd un o'r gwirthiau mwyaf yn cymryd lle. Ces i Covid ar ôl Steddfod. A dyma fi'n trial ar ôl bod yn wedi ynysu am 12 diwrnod, dyma fi'n trial nawr i fynd nôl i'r gampfa. Mae gen i hyfforddwr personol, Ben, sydd yn tipyn o ledge yn Salem erbyn hyn, oherwydd fi'n dyfynnu fo yn ymal. A mae rhaid i fi ddweud, mae'r hyn Covid yma wedi gadael fi yn gowan ac yn flinedig. A yn y lle oedd Ben, Essex boy at his best, yn dweud wrthai ac yn trio gael fi i symud, come on, Rev, stop whinging, stop moaning. Instead of wasting your breath moaning, use your breath to move. Do what you can, Rev.
Just imagine and thank your Lord that you're not recovering from a stroke. Get a grip, ref. Dwedodd e am LLYWYDD bach arall. Ond naturiol, ar gyfer pwrpas y gymanfa, dwi wedi golygu hynny. I weld. Cerwch nôl i'ch eglwysi, i'ch henidiriaethau, I weld beth sydd yn bosibl. Do what you can. Emily Dickinson sy'n dweud, we dwell in possibility. A mae Leonard Cohen yn ei gan enwog yn cychwyn yn de, ring the bells that still can ring. Mae yna dal eglwysi gyda ni, mae yna dal gweithwyr gyda ni, mae yna dal gwynedogion gyda ni, ring the bells that still can ring. Ewch I weld. A gawn ni sylwi ar tri pheth, pam bod y stori yma mor arbennig I fi yn bersonol a mor arbennig I ni gobeithio fel eglwys. I ddechrau, yn de, gawn ni sylwi ar y stori yma, mae Maddameg, yn de, am y wyrth yma, taw arwydd sydd gyda ni fan hyn. Neu mae Iowan, ysgwrs, yn galw, fyna mae Iowan yn galw gwirthiau Iesu. Mae'r arwydd wedyn yn ein harwain ni at yr allwedd. Mae yna allwedd fan hyn. Hynny yw allwedd sydd yn agor rhywbeth mwy na ni. Ac wrth I ni cael yr allwedd I agor, gawn ni atgyfnerthiad fan hyn. Pawb roedd yno yn dyst ac yn gymryd rhan o'r bara a'r pysgod wedi cael ei atgyfnerthu. Mae yna arwydd fan hyn. Mae yna sydd gwmynt o arwyddion yn ein gwahardd neu yn ein cyfyngu yn dydyn. Keep off the grass. Do not exceed the speed limit. Rhwng chi a fi mae aelodau Salim ddim yn anwybyddu hwnna am llwyr. Do not touch. No entry. Staff only. Ac eto fan hyn. Dyma arwydd rhagorol. Arwydd mor bositif, mor llawn. Arwydd o gariad, o gonsern, o gynhaliaeth. Arwyddion yn argymell y ffordd, y llwybr I ni. Ewch I weld, meddai Iesu. Ewch I weld I le mae'r arwydd yma yn eich arwain. Pan mae rhywun yn mynd treulio, a dwi wedi bod nôl ymlaen i'r gogledd sawl tro yn ystod y flwyddyn yma, a mynd I fyny i'r A470, a mynd trwy Sifirionydd. Ac yn bod y Sifirionydd, all signs lead to Abergeirw, dydy. Cymod? Bob tro ydych chi'n mynd trwy Sifirionydd, mae yna arwyddion bob amser I Abergeirw. Dwi wedi cael y fraint o bregethu yn Abergeirw, mae'n cwrdio'r garwch ers dalwm. A ydych chi'n gweud wrth bobl, ydych chi'n gwybod, mae bobl yn dweud, mae'n enw Bert, Abergeirw, a dwi'n gofyn I bobl fan hyn, ydych chi'n bod, mae nifer yn aelodau mynd nôl ymlaen rhaid ffos empty. Ydych chi wedi bod I Abergeirw, dwi'n dweud wrth nhw? O, na. Ni wedi pasio'r sain, ni wedi pasio'r arwydd, ond byth wedi bod yno. Fel na ydyn ni yn yma. Nifer ohono ni, ydyn ni'n pasio'r arwyddion heb fod yn barod I fentro lawr y llwybr hwnnw. Ond ewch I weld. Ewch I weld, meddai Iesu. Mae Stephen Cottrell archesgop Efrog nawr yn adrodd stori. Mae wedi adrodd y stori yma sawl tro, dwi wedi glywed yn deud o sawl tro. Na lle oedd o, wedi wisgo I fyny yn ei goler yn Paddington yn disgwyl am dre yn ei Gaerdydd. A na lle oedd o yn Costa Coffi yn y ciw. A dyma rhyw ferch yn dod ato fo ac yn just tapio fo ar ei ysgwydd ac yn deud, excuse me, meddai, what made you become a priest? A dyma Stephen Cottrell yn just, dychymod, mae o'n ddyn yn dechrau'n bod eitha serchus ac yn y cyfan blaen. A mae'n just yn deud ychydig o'i hanes. A dyma hi wedyn yn dechrau rhannu gyda Stephen Cottrell, hi hargraff hi o bobl y ffydd. Y profiadau oedd hi wedi cael wrth y fynd I gypeli neu eglwysi. The first group, meddai, faith seemed to be a hobby. They went to church and it didn't make much difference to the life they led. And then the second group I came across, they embraced their faith so tightly, it frightened everyone else away. Is there another way?
Oes, mae yna arwydd. Mae Iesu yn dangos fan hyn, mae yna arwydd ewch i weld. Ac wrth ddilyn yr arwydd yma, fe ddewn wedyn i'r allwedd. Mae'r arwydd yn arwain at yr allwedd. Gwyrth sydd yma, sydd yn agor meddyliau, sydd yn agor dychymyg nifer. Gweld beth sydd yn bosibl, a mae'r allwedd yma yn agor yn cylonau, a'n meddyliau, agor y drws megis, dyma'r allwedd. Beth bynnag i chi feddwl am y stori yma, am y wyrth yma, mae yna rhai yn dadlau yn dydi taw wrth weld y boi ifanc yn rhannu 5 torth a'i 2 bysgodyn, bod e wedi sbardino eraill i rannu i bwyd nhw fel petai. Neu, chi'n bod chi'n credu bod Iesu na wedi gymryd a wedi cynyddu yr holl fwyd yma. Y bynnag ffordd, mae o dal yn wyrth. Mae Iesu fel allwedd i ni. Agor allan ein potensial, yn defnyddio ein doniau, ein hadnoddau mwyn hybu deyrnas, bod ni yn gallu fod yn gyfrwng o'i gariad. Dwi wedi darllen dros y flynyddau lot fawr am Eleanor Roosevelt, gwraig Franklin Roosevelt, arlywydd yr Unol Daleithiau yn y ganrif diwethaf. Mae rhaid ar ôl bob sôn oedd hi'n fenyw arbennig iawn. Fe weithiodd mor galed yn ystod y dirwasgiad yn y 30au yn yr Unol Daleithiau. Fel nath hi'n deud amdani, her first love were people in want, people in need, people in trouble. Oedd hi'n rhan o'r grŵp y genhedloedd unedig, llwyddodd cyflawni gymaint. Beth oedd hi chyfrinach? She figured out you can get a tremendous amount done if you don't care taking credit for it. A mae yna wers fyna i ni o fewn yr eglwys. Oherwydd mae Iesu fel allwedd. Iesu sydd yn cymryd y clod, a Iesu sydd yn cau allan yr ego. Iesu yn ein defnyddio ni. Ni, cofiwch, ni sydd ddim yn berffaith. We that are the instruments of God, the cello with the missing string, the piano out of tune, the saxophone missing some keys. God uses the imperfect to perfect the foolish and the broken, to shame the arrogant and the selfish. Faint ohonoch chi sydd wedi bod yn siopa mewn archfarchnad, a mae yna rhyw darn nawr yn y llysiau sydd yn deud wonky veg. Mae yna llawer iawn y sôn am y llysiau hyn. Mae nhw'n bob siap, bob seis, ddim yn deniadol iawn i'r llyged. Tyme bach fel y llywydd, ddeud y gwir. Y wonky llywydd. Face for radio, fydde dod rhywun wrthai rhyw dro. Ond mae Iesu yn hoff o'r wonky. Oherwydd mae Iesu yn gwybod taw yr blas sy'n bwysig. And let us move, medde rhywun, to the margins, that is the centre of God's story. Mae allwedd yn agor. Yn agor yn cylonau. I bobl hynny sy'n poeni hynno a sy'n gofidio hynno. A mae yna nifer o bobl sy'n unig hynno. Ac yn poeni am y costau byw. I'r rhai hynny sy'n cael ei gamdrin. I'r rhai hynny sy'n ofn deud wrth i teuluoedd bod nhw'n hoiw neu yn trans, neu rhannu hynny gyda'i heglwysi nhw. Mae'r allwedd yn agor ac yn dweud wrthynt bod Duw yn eich caru chi. Mae gymaint o ragfarn, gymaint o gysineb o hyd, a Iesu yw'r allwedd sy'n agor allan i gariad. Ni ddim yma i ferniadu, ond ni yma i gyfleidio ac i garu. Mae'n y stori dwi'n ffond iawn o ddweud. Stori am 2 frawd yn byw mewn dre farchnad yn y gogledd. 2 frawd erbyn hyn oedd yn rhedeg sawl peth yn y dre, sawl busnes yn y dre ac yn yr ardal. Ac ar y wyneb, roedd y 2 frawd yma yn llwyddiannus tu hwnt. Tai, mawr, grand, ceir, smart. Ond roedd y 2 yn go anddymunol. O'n nhw'n trin i gweithwyr yn wael. Pobl crewd. Bwlian yn llwyth o bobl. Mercheta yn ofnadw, anffyddlon i'w gragaeth.
Ond nhw'n bobl ofnadw. A un diwrnod, dyma'r brawd ifanca yn marw yn sydyn. Mae'r brawd hynna nawr yn mynd i weld gweinidog y dre. Dwi eisiau chi gynnal gwasanaeth yn y capel, medda fo, i gofio am rawd. A mae da fi un cais arbennig, un amod, medda fo. Ynde, pam bo chi'n neud yr angladd cyhoeddus yma i'm rawd? Yn ystod yr angladd, dych chi'n galw fy mrawd yn sant. O, mae'r gweinidog mewn cyfyn cyngor. Gyda ffo Parchg, medda. Y pawb yn gwybod amdano fe, medda fo. A mae'r gweinidog yn trio dod allan ohoni, gewn ni angladd bach preifat yn y crem. Na, medda'r brawd. Fi eisiau angladd cyhoeddus ac i sicrhau hyn, dyma fe'n slipio siec ar draws y bwrdd o 200,000. Fe gewch chi wneud eich to capel nawr. Wel, dyma'r gweinidog yn rhoi lawr y siec, gyda mae'n cymryd y siec a mae'n mynd i weddio. A mae diwrnod yr angladd yn dod. A dyma fe'n dechrau sôn am y brawd yma. Ni gyd yn gwybod am hwn, medda fo. Mor anddimunol oedd e. Roedd e'n womanizer ofnadw, yn rwd, trin i weithwyr mwyaf erchyll, yn ffiaidd ac yn anweddus. Dyma chi math yma o berson oedd hwn. Ond i'w cymharu a'i frawd, roedd e'n sant. Mae Duw yn rhoi allwedd i ni i ddod allan o sefyllfaoedd anodd, tro ar ôl tro ar ôl tro. Ac yn olaf, pawb oedd yno yn cael ei atgyfnerthu, yn cael atgyfnerthiad yn ffordd corfforol, i cadw beth i fyta, ond hefyd mewn ffordd ysbrydol, wrth weld Iesu ar waith, wrth wrando arno. Fel mae'r adnod yn y barwyr yn gweud atgyfnerthad y hun a thymed o fara cyn cychwyn. Dyma'r her i ni. Ni'n fregus ar brydiau. Ni'n wan ar brydiau. Diffyg hyder, ni angen boost. Mae Richard Rohr, a fi'n ffond iawn o waith Richard Rohr, God is not the dancer, but the dance itself. God is much more a dynamic verb than a static noun. God is constant flow. Mae dy fi gymdoges yn y stad lle dwi'n byw ym Mhontycanna. A mae pob amser yn ei slippers. Wel, deud y gwir, rhyw fath o mules ydyn nhw. I rhai ohonoch chi'n cofio y 70au a'r 80au. Maen nhw'n eitha uchel, rhyw platforms bach, maen nhw'n pink, a maen nhw rhyw fluffy bits ar y ffrynt. A mae'n neud rhyw sŵn clip, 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 clip wrth fynd ar y llwybr. Pan mae'r tywydd yn sych, mae'n gallu cyrraedd bob man. Pan mae'r tywydd yn wael, aeth hi ddim cymod bellach na rhyw gwpl o lathenni o'r tŷ, oherwydd mae yna laswell ac yn y blaen, mae ofn suddo, ofn glychu, ofn y mwd, ofn y baw. Cwpl o lathenni o gwmpas y drws ffrynt, yn y gyd mae'n gallu cyrraedd pan mae'n y geia. A pan mae rhywun yn cerdded hibio ac yn pasio, yn y lle mae ddyn eistedd fyny, yn mwynhau sigret. Ydy mae'n gwyddi mas, "Hi, love, you do me a favour. You put that out for me." Sef y rybys, neu rwbeth felly, mae ddim yn gallu cyrraedd, mae dros y glaswedd. "Grab this for me, will you, lovely?" Herwydd mae wedi caethiwo ei hunan i ryw gwpl o lathenni, oherwydd y mules yma. Ydyn ni fel eglwys yn ein mules, ofn mentro, wedi cael ei gaethiwo i gwpl o lathenni tu allan y drws. Yn ystod Covid, am roeddwn ni'n zoomian, fi'n credu o'n i wedi darllen bob gair o waith A.A. Milne a hanes Winnie the Pooh. A mae yna baragraff o waith A.A. Milne, lle mae Christopher Robin, a dwi'n dyfynnu, Christopher Robin was sitting outside his door, putting on his big boots. As soon as he saw the big boots,
Who knew that an adventure was going to happen? And he brushed the honey off his nose with the back of his paw and spruced himself up as well as he could, so as to look ready for anything. Mae'r amser yn dod, gyfeillion, lle mae'n hen bryd I ni rhoi y big boots ymlaen, and to be ready for anything. Pa sawl torch sydd gennych? Ewch I weld, ac ewch I weld nid yn eich miwls sy'n gaethiwch chi am gwpl o lathenni tu fas i'r drws, ond rhoch yr big boots ymlaen. Dyma'r her. Dyma'n gwaith. Dyma'n braint wrth ddilyn Iesu. Fel mae Amanda Gordon y bardd yn gweud, there is always light if only we have enough to see it, if only we're brave enough to be it. Mae'n mor bwysig bod ni'n cael I atgyfnerthu I ddefnyddio'r golau hynny. Fi'n cloi gyda stori, glywais I adeg y Jubilee. Mae rhai ohonoch chi falle wedi weld o, ond ni wedi glywed o. Swyddog diogelwch y Frenhines wedi ymddeol ac yn adrodd y stori yma, ac oedd ar Frenhines I fyny yn yr Alban, ac o'n nhw'n nepell o Balmoral, o'n nhw wedi mynd allan o'r stad, a dyna lle oedden nhw. Y swyddog diogelwch, yr heddwas, plain clothes felly ar Frenhines. A dyma nhw'n gweld rhyw gerddwyr, backpackers, yn agosau. A pwy oedden nhw yn Americanwyr? Ar ei gwyliau yn cerdded y Highlands. A medde'r swyddog diogelwch, mae'n amlwg bod y ddau Americanwr heb nabod y Frenhines. O gen nhw ddim amcan pwy oedd hi. A dyma fel ba Americanwyr, dych chi'n gwybod, dyma nhw'n dechrau siarad. A dechrau dweud wrth y Frenhines a'r swyddog diogelwch le o'n nhw wedi dod, lle o'n nhw'n mynd nesa. Chi'n gwybod the type of thing doing Scotland in a day. Dych chi'n gwybod? A dyma nhw'n gofyn i'r Frenhines wedyn, so where do you live? I live in London, medde. But I have a holiday home the other side of the hills. Wow. So how often have you been coming up here? Well, I've been coming up here ever since I was a little girl, over 80 years ago. If you've been coming here for over 80 years, you must have met the Queen. I haven't, but Richard here regularly meets her. Oh, you've met the Queen? Oh, tell us, what's she like? She can be very cantankerous at times, but she has a lovely sense of humour. Be yr heddwas? Ond Ac yn sydyn reit, dyma'r ddau yma, mynd lan at yr heddwas, rhoi breithio rownd yr heddwas, a rhoi pwffio camera i'r Queen, a dweud, would you take a picture of us? This man's met the Queen. A wedyn, achos nhw'n teimlo sori dros yr Frenhines, ond nhw'n gweud, we better take a picture of you as well. A dyma nhw'n tynnu llun o'n nhw'n dau efo'r Frenhines. Off nhw. Dal ddim wedi swyddoli pwy oedd hi. Dyma'r Frenhines yn troi at y swyddog diogelwch. Ac yn deud, dychymod, I'd love to be a fly on the wall when he gets home. And shows those pictures to his friends in America. Do you think someone will recognize me? Do you think someone will tell them who I am? Ni yma mwyn cael ei atgyfnerthu I ddweud pwy yw Iesu ac I ddangos Iesu yn ein bywydau. Dyna beth sydd yn holl o bwysig. Pan byddwn ni yn mynd dychwelyd yn ôl yr eglwysi. Cofiwch, ewch I weld. Pam oherwydd mae yna arwydd yma. A mewn oes ddigyfeiriad, ydyn ni angen arwyddion.
Cawn ni ddilyn yr arwyddion i gyrraedd yr allwedd hwnnw sy'n agor rhywbeth arbennig, rhywbeth sydd yn fwy na ni. Ac yn olaf ar ôl i ni agor yr allwedd, agor yn colonnau, fe gawn ni atgyfnerthu. Ac wrth gael ei atgyfnerthu, gallwn ni gael fwy o hyder i fynd allan i ddweud ac i ddangos pwy yw Iesu. Amen. Be, ganon yr emyn i gloi, yr emyn ola. Wylen sefyll rhwng y myrtwydd wrth i'ch teilwng o'm holl fryd, mae o ran yr rwy'n adnabod i fod i'w claw wrth ddrychau'r byd. Enffych fore caf i weled fel y maen. Yr emyn ola. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a fod o gyda ni oll. Amen.